Sekarang kemana? Mau pergi di air terjun. Oh, apa? Mandi. Mandi. Jalan, jalan. Jalan lagi ini. Woi, Marjo, nama udah bisa jalan. Guys. Ini bisa ekstra lah. Ini bisa lagi, guys. Woi, matu Bapak. Masalah lagi dah.
Bos, sudah pelit Pak ya? Belum? Semangat semua ini. Oh, mulainya coy. Oh lah, salah masuk. Jangan lupa bunyi loh. Dia udah semua cakap.
men, naik nih. Nah, setelah finish malam guys ya. Setelah mau jauh deh. 3 kilo mau ke atas. Nampak dorong ya? Tuh capek-capek. Apalagi ini satu ini, belum lama mandi.